Buenos días, somos el equipo de los Tarjalosos y presentaremos nuestro producto integrador de aprendizaje de la naturaleza a la vida. Primero que nada, presento a los integrantes del equipo. Somos Dante Alejandro Estrada Reina, Pablo Sebastián Martínez Gaitán, Daniel Abraham Parra Zamarrón, Gerson Gabriel Vázquez Rodríguez. El tema que nos tocó es la biodiversidad. Les daré una breve explicación de lo que es y mis compañeros a continuación les desglosarán los temas. La biodiversidad, del prefijo bio, proviene del griego bios, que significa vida. Y la segunda parte de la palabra diversidad proviene del latín diversitas, que significa variedad. Así, podemos definir la biodiversidad como variedad de formas con las que se expresa nuestro planeta. Niveles de la biodiversidad. Si definimos a la biodiversidad como la variedad de formas con las que se expresa la vida en nuestro planeta, de inmediato nos podemos dar cuenta de que eso que llamamos la vida es algo que se manifiesta de muchas maneras distintas y con diferentes niveles de complejidad. La molécula del ADN, ácido desoxirribonucleico, que contiene la información genética de los organismos, es parte de la vida. Un glóbulo blanco que viaja por nuestras venas es parte de la vida. Una amina que vive en una charca de agua es parte de la vida, al igual que un gorila, un pino, un conjunto, una población de venados, una comunidad de matorral desértico, un paisaje montañoso en el que hay diferentes ecosistemas o incluso en el sistema Tierra completo. Se habla de la biodiversidad en tres niveles: la diversidad genética, la diversidad de especies y la diversidad de ecosistemas, como veremos en las siguientes secciones. Diversidad genética. Este nivel de la biodiversidad es quizá el más inmediato, lo vemos todos los días a nuestro alrededor. Se refiere básicamente a que los organismos de una misma especie difieren entre ellos. Por ejemplo, las diferentes razas de perros como los pastores alemanes, chihuahuas, pitbulls, etc. Todos los perros son de una misma especie cuyo nombre científico es Canis lupus familiaris. Sin embargo, los organismos de esta especie varían mucho en su aspecto, su comportamiento y su tamaño. Dependiendo de su raza y aún dentro de una misma raza podemos reconocer a simple vista a un perro de otra, de la misma manera en que podemos reconocer a cada uno de nuestros amigos o amigas como personas diferentes. Todas las especies del Homo sapiens sapiens. Es decir, hay variación genética entre los organismos de una misma especie. A esto corresponde el nivel genético de la biodiversidad. Cada organismo tiene sus genes formados por una larguísima cadena en forma de doble hélice, que es la molécula de ADN, que se encuentra en el núcleo de cada de sus células. Estos genes definen su aspecto, su metabolismo, su comportamiento y su patrón de desarrollo, entre otros, simplificada un poco. Podemos decir que cada gen define un carácter o rasgo del organismo. Así hay un gen que define, por ejemplo, el RH de nuestra sangre. Este gen tiene dos formas diferentes: RH positivo y RH negativo, de tal suerte que en la población humana encontramos personas que son RH positivo y otras que son RH negativo. Esta es una manera en la que se expresa la variación genética. El gen que define el RH el de las personas presenta variación. Hay dos formas de ese gen, y eso sucede para la mayoría de los cerca de 25.000 genes que tenemos los seres humanos. De hecho, para muchos genes existen más de dos formas. Por esto es que hay un ser humano que se identifica con otro, con la excepción de los gemelos, idénticos que sí tienen exactamente el mismo material genético. Diversidad de ecosistemas. Este nivel de la biodiversidad se refiere a la variedad de sistemas ecológicos que se presentan en una región. Hemos visto que un ecosistema es la suma de los elementos vivos y no vivos que confluyen en un lugar. Supongamos que nos encontramos ante un paisaje, por ejemplo, una amplia región montañosa con sus valles, laderas, planicies y demás rasgos topográficos. Quizá podamos notar que en él se distinguen varios tipos de unidades que difieren en su aspecto. Tal vez se observe un bosque de pinos en la parte norte a lo largo del fondo del valle, un cultivo de maíz en primer plano, un río flanqueado por bosque de galeria hacia el este, un pastizal en la zona sur y una plantación de duraznos hacia el oeste. Este lugar presentaría una alta biodiversidad de ecosistemas, pues solo en esas extensiones de la Tierra coexisten una variedad de hábitats diferentes con sus biotas asociados. En cambio, hay otros paisajes que son más homogéneos, que
como pueden ser un fragmento de desierta sonorense en el que solo se presenta el ecosistema de matorral. Diversidad de ecosistemas. Este nivel de la biodiversidad se refiere a la variedad de sistemas ecológicos que se presentan en una región. Hemos visto que un ecosistema es la suma de los elementos vivos y no vivos que confluyen en un lugar. Supongamos que nos encontramos ante un paisaje, por ejemplo, una amplia región montañosa con sus valles, laderas, planicies y demás. Rasgos topográficos. Quizá podamos notar que en él se distinguen varios tipos de unidades, que difieren en su aspecto. Tal vez se observe un bosque de pinos en la parte norte a lo largo del fondo del valle, un cultivo de maíz en primer plano, un río flanqueado por bosque de galeria hacia el este, un pastizal en la zona sur y una plantación de duraznos hacia el oeste. Este lugar presentaría una alta biodiversidad de ecosistemas, pues solo en esas extensiones de la Tierra coexisten una variedad de hábitats diferentes con sus biotas asociados. En cambio, hay otros paisajes que son más homogéneos, como pueden ser un fragmento de desierta sonorense en el que solo se presenta el ecosistema de matorral. Importancia de la biodiversidad. Hemos visto que la biodiversidad se observa de 3 niveles: la diversidad genética, la diversidad de especies y la diversidad de ecosistemas. Esos 3 niveles están integrados uno dentro de otros. La diversidad genética se observa al interior de las unidades que llamamos especies, y la diversidad de especies se presenta dentro de las unidades que llamamos ecosistemas. A su vez, la diversidad de ecosistemas es lo que imprime heterogeneidad a los paisajes. La diversidad genética al interior de las especies le da soporte estructural a los ecosistemas, puesto que cada especie cumple una función particular dentro de un ecosistema. Las especies de plantas, al hacer fotosíntesis, fijan la energía del sol y producen oxígeno y carbohidratos. Los organismos del suelo distinguen la materia muerta, reciclan nutrientes, forman suelo y almacenan carbono, entre muchas otras funciones. Otros organismos polinizan flores, otros más dispersos, semillas, controlan a las poblaciones de parásitos. Fijan el nitrógeno atmosférico, contribuyen en el alimento de otros organismos y diseñan rasgos importantes del paisaje, como el curso de los ríos, a la diversidad de la vegetación. Cada elemento tiene una función particular y forma parte del proceso o mayor escala. Cada pieza es importante en el complejo engranaje que son los ecosistemas naturales. Amenazas a la biodiversidad. Muchas actividades humanas han impactado negativamente a la biodiversidad en todos sus niveles. Muchas veces el resultado es que el ecosistema natural se ve fragmentado y pierde en su integridad. El cambio de uso del suelo es un concepto más amplio, que se refiere a la remoción total o parcial de la vegetación, de tal manera que, por ejemplo, los bosques se convierten en pastizales, los matorrales en poblados o las selvas en terrenos agrícolas. En lo que se refiere a la pérdida de especies, actualmente ya no cabe duda que esta época es testigo de un evento de extinción en masa, como vimos en la sección inferior. Pero a diferencia de los eventos de extinción masivo que ocurrieron en las eras geológicas previas, la mayoría de las extinciones actuales se han dado como resultado de las actividades humanas y no por causas naturales. Conservación de la biodiversidad. Desde la década de 1960 se empezó a agudizar la conciencia sobre el efecto destructivo que el ser humano está ejerciendo sobre la naturaleza. Desde entonces se ha ido conformando la ciencia de la biología de la conservación a partir de la iniciativa de investigadores como Michael E. Soule, quienes manifestaron su preocupación por la preservación y el cuidado de la biodiversidad. A la vez, claramente, los seres humanos necesitamos interactuar con la naturaleza de forma que podamos obtener alimentos y otros recursos para satisfacer nuestras necesidades. Entonces es evidente que debemos encontrar alternativas que nos permitan explotar los recursos naturales, pero que a la vez fomenten la conservación de la biodiversidad. 3 estrategias que pueden aplicarse simultáneamente para lograr este objetivo son el establecimiento de áreas naturales protegidas y la restauración de ecosistemas deteriorados y el uso sustentable de recursos. Áreas naturales protegidas
Son las áreas marítimas y terrestres que en un país destina especialmente para la protección de la diversidad biológica y de sus recursos naturales y culturales. Se estima que actualmente cerca del 10% de la superficie de la Tierra, de los continentes e islas, se encuentran bajo un régimen de protección. Existen unas 30.000 áreas naturales protegidas en todo el mundo que tienen diferentes características y que, por tanto, reciben distintos nombres: parques nacionales, reservas de la biosfera, áreas de protección de flora y fauna, monumentos naturales, paisajes protegidos, entre otras categorías. Para que un área natural protegida cumpla con sus objetivos, requiere al menos de la siguiente: un decreto legal que defina sus límites y categoría, un plan de manejo que especifique las actividades que pueden realizarse y las que están prohibidas, personal que pueda llevar a cabo sus funciones y para recibir a los visitantes, y recursos económicos suficientes para cumplir con sus funciones. Restauración ecológica. Cuando ocurre disturbio natural o de origen humano en un ecosistema, muchas veces esto tiene la capacidad de regenerarse por sí mismo. Conforme las plantas y los animales de las áreas contiguas empiezan a alcalinizar y se vuelven a establecer en el sitio. En estos casos, un programa de restauración ecológica puede tener la función de acelerar este proceso de recolonización a través de introducir plantas nativas, sobre todo las de lento crecimiento y de dispersión limitada, que no lograrán establecerse por sí mismas. En otras ocasiones, cuando ha habido disturbios muy intensos o de muy larga duración que han provocado una degradación profunda de los ecosistemas, su capacidad de regeneración natural se pierde y entonces es necesario empezar casi desde cero, introduciendo especies de plantas, animales y hongos que fomenten la formación del suelo y que creen las condiciones para que poco a poco estas otras especies se puedan establecer. En estos casos es poco probable que se pueda reconstruir un ecosistema parecido al original. Sin embargo, la mera recuperación de una cubierta vegetal puede ser un desarrollo importante cuyo valor no debe menospreciarse. El uso sustentable de los recursos naturales. Cuando el uso de recursos naturales se realiza adecuadamente, no implica la destrucción de los ecosistemas. Por el contrario, hace posible que los utilicemos de forma permanente a largo plazo. Algunas opciones de aprovechamiento sustentable de los recursos naturales son las siguientes: manejo productivo de la flora y fauna silvestre, como la extracción moderada de recursos forestales no maderables o los ranchos cinegéticos. Aprovechamiento forestal sustentable, que incluye una restricción en el volumen de madera extraído y una serie de modificaciones en el manejo Uso sustentable de los recursos naturales. Cuando el uso de recursos naturales se realiza adecuadamente, no implica la destrucción de los ecosistemas. Por el contrario, hace posible que los utilicemos de forma permanente o a largo plazo. Algunas opciones de aprovechamiento sustentable de los recursos naturales son las siguientes: manejo productivo de la flora y fauna silvestre, como la extracción moderada de recursos forestales no maderables o los ranchos cinegéticos. Aprovechamiento forestal sustentable, que incluye una restricción en el volumen de madera extraído y una serie de modificaciones en el manejo silvícola para disminuir el daño de estas prácticas al ambiente. Agricultura orgánica, cuyas prácticas no se basan en la aplicación de fertilizantes ni pesticidas, sino en el uso de compostas y abonos biológicos, así como en el control biológico de plagas. Acuicultura sustentable, que es la crianza de organismos acuáticos, peces, ostiones, almejas, acamayas en cuerpos de agua naturales o artificiales. Biodiversidad en México. México se encuentra en una posición geográfica muy interesante. En primer lugar, su territorio se ve atravesado por el Trópico de Cáncer, que pasa por los estados de Baja California, Sur Durango, Zacatecas, San Luis Potosí, Nuevo León y Tamaulipas, que es el paralelo situado a la latitud de 23 grados 2614 al norte de Ecuador. Justo en esa latitud los rayos solares caen verticalmente en el solsticio de verano 21-22 de junio, el día más largo del año en el hemisferio norte, lo que marca la división entre las zonas tropicales y las zonas templadas del planeta. En consecuencia, en México encontramos esos dos componentes biológicos inequívocos: especies y ecosistemas de zonas templadas y de zonas tropicales. En segundo lugar, México tiene una fascinante región montañosa que cruza el territorio de este a oeste por una extensión de casi 900.000 kilómetros alrededor de latitudes de 19 grados a 20 grados al norte, el llamado
lech no volcánico transversal está formado por volcanes tan altos como el Citlaltépetl de 5.610 metros de altitud. Las ciudades de México, Puebla y Toluca se localizan en el corazón del eje neo volcánico transversal. A lo largo de los millones de años de evolución de la vida en la Tierra, esta cordillera montañosa ha funcionado como una enorme barrera que ha impedido la migración de plantas y animales del norte al sur del continente americano y viceversa. Megadiversidad. El concepto megadiversidad es importante para identificar a los países que albergan la mayor diversidad de especies en el mundo. Existen por lo menos dos criterios diferentes que definen a los países megadiversos. A. Son aquellos en los que se distribuye un porcentaje mayor de las especies conocidas de lo que se esperaría según el porcentaje de tierra emergida que representan, o bien B. Son los que tienen por lo menos 5.000 especies de plantas endémicas, es decir, que solo se encuentran en ese país. Según estos dos criterios, han identificado 17 países que se consideran megadiversos. México está entre los primeros 4 o 5, dependiendo del grupo taxonómico del que se trate. Y bueno, damos por concluida nuestra explicación y finalizado nuestro tema. Esperamos que hayan conocido acerca de la megadiversidad, áreas naturales protegidas, conservación de la biodiversidad y cómo ésta se ve reflejada en más países además de México. Esperamos que haya sido de su agrado nuestro tema y les pueda servir para conocer más sobre la biodiversidad. Muchas gracias por su atención.